أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu waho mdji wa Hantsambu, kwezi wazee wahangu waho mdji, kwezi mashababi na mashababa, قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Iho ndiho ralaya, iho ndiho ridjo redjeyi, ye hule hule iyo, ho handza Mungu. Kwezi watukufu waho mdji wa Hantsambu, hususwani nde mwanama Ali Hasani Mbabe kao nde yazaye mwana woyi yafariki ne dunia. Tsikusudi wo usiku wa leo unu nidje ho tangani, hosoni mwe famille, nano mdji wahangu wontsi pia. Ndjadja pvanu ha dzina lahe raisi waho mkontsi wa Paris. Mana ngapvo wandru wendji kao wofasiri ezi tsoroho na mndru. Sha tsidja pvanu, en tant que mi mwana mwa Ntsambu, en tant que mi dhwamana, parmi madhwamana ya mila wa Hantsambu, tsidja pvanu hokaya mi mdru silamu. Ndje nambiyo watukufu waho mdji wa Hantsambu, hususwani ndo shababi, ukaya neka zapvira zipviri. Na nanyi wazee wahangu, ne mabani hangu, hususwani ndo wastaarabu, tsidjo mmombani heza djihire masihu ya djana, hosoni mwe kapitali wananyasi waho mdji wa Ntsudjini, pvo ndihe wandru madhwamana ho mdji wa Ntsambu wo usiku wa leo unu, mwende Ntsudjini, mwende mwaonana no wananyanyi, wananyasi, eza djihiri wandru watsahana samaha. Mana mdji wa Ntsudjini kwadjaruma mndru. Le daho lazaye mwana kalidjaruma mndru. Sha sontsi pia ngaridjuwawo mwana wowo, kao mwana délinquant. Juzi pvanu ndo yakala wo prison. Woyi mndru yafiya harumwa e service yahahe. Yapvo ye dhwamana wahe service yahahe, yende udjo djuwa indze ndziya yaka ladhimu apvire yene famille. Apvo nge kwezi ushababi waho mdji wa Hantsambu ikao mi uwandza wonandza. Neka zapvira zipviri. Parce que Ntsudjini na Ntsambu, ula mdji mdzima, lila daho dzima. Ridjuwo kamkano si umwindji, he mwananyanyi, shababi, ama ndru tsodo esheleya, ukaya ze ndrongoo zinu zadjihiri, zinu kazidja omdji wa Ntsudjini kodjaruma, djena mloka mdji wa Ntsambu kwadjaruma ushababi wahe Ntsudjini, wende watrema gari mndru. Apvo nge tsika udja pvanu, ndje nambiye madhwamana waho mdji wa Hantsambu. Wapveze usiku wa leo unu, ho handza hawo, wende waonana no wananyawo wa Ntsudjini, wasamilihane eza djihiri, Mnyezi Mungu yadjaliye ye amani yahe midji yahatru yo mili ikentsi, pvatsike mba tabu entre omdji wa Ntsudjini no mdji wa Hantsambu. Ntsina zindji zo hamba, katsi ndo kaya neka zapvira zipviri, rizirentsize ye sirikali, rirentsize ye shefu wahawo, ikao ndo wa déplacer nda iho, wangaliye ze ndrongoo zinu, ze ndziya za ladhimu zifanyishihe, pvo ndihe punition idjo ka exemplaire yahe motro woyi, na tsi ndo ibasi, ba mono juzi, zindjihiriya harumwa omdji wa nazaliwa wa pvili kwamba nlashili, no alhamdulillahi rabbil alamina, oshababi wa Kwambani wadjuha, wende waonana no wananyawo, werohe, washindi wondro amani, eza bakiza he sirikali. Apvo nge tsidjo mwombani nyi ushababi wa Hantsambu, keza pvira zipviri, watsende djumwa zila tsena, Mnyezi Mungu yadjaliye ye amani yahe midji yahatru yo mili izidi, ikeza pvira zipviri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nganiombo Mnyezi Mungu ke omdji mtukufu nazaliwa wa Hantsambu wanelewa, ngwadjo hishezo nahamba, insha Allahu, tasi djema, Mnyezi Mungu yadjaliye ko pvanu mliyo nganyina mo, insha Allah. Shukran.